Kmal ungil sils el eko er kemiu el rokui, e kom kmal mesa el mle tune in er a TMC, e ngak a ngklek a Willow Ngirengkoi. Me aika kid a kuk mo meang el chais el kuk mo sebecham el otobed er a chelsel. Me a kot el meang el chais a meang el chais er a Social Security Administration. Se er a Monday, ngike el former chairwoman e member er a Social Security Administration, el ngii a Johanna Ngiruchelbad, a mle submit er a resignation er ngii el mo er a President Surangel Whipps Junior. Tia el resignation er ngii a mlo effective er se er a January 20, 2023. A Miss Ngiruchelbad a dimlak louchais el uase ng ngera uchul me ng resign, e ng di dilu el uase ng kmal meketeketang er a lomdasu er ngii, and has come to the conclusion el uase ng kuk mla mo temel el kuk mo diak loureor er a Social Security Administration. A Ngiruchelbad me ngike el former administrator, Rulai Teltul, a mla er sel House resolution, and they were called out el mesaod er sel bla el issue er ngii el announcement el stop aike el payment er a unfunded supplemental benefits. Following er seikid el House resolution, e a rechad er a board er a Social Security Administration a mle unseat er a Miss Ngiruchelbad as a chairwoman, e mle terminate er a Rulai Teltul as an administrator. A Olbiil er a Kelulau a mle sue er a Social Security Administration e name er a Miss Ngiruchelbad me a Miss Teltul as key representatives er a Social Security. El chelecha el bla bo lak loureor tirkaikid el terung er a Social Security Administration, e a possibility er tiaikid el case el mo dismiss a kmal mla mo klou. A ta er a meang el chais, a meang el chais er sel draft labor regulations el ngii a meliuekl er a beluu er a Belau er chelecha el taem. Tia el regulations a propose a increase fees by 100% over aike el current el fees er chelecha el taem. During er sel hearing er a Senate Committee on Labor and Employment er chelecha el week, e a Mister Vance Polycarp a milengedecheduch el uase a government er kid a rechad er Belau a kirel help el ease er sel process el mlai er a workers el mei er Belau or lower a fees er a labor er chelecha el taem. Before tia el COVID, e mla er ngii a 6,900 el foreign labor force er a beluu er a Belau, e chelecha el taem e ng di telkib el klou er a 2,000 a foreign labors er a beluu er a Belau. A cost of goods er a beluu er a Belau a mla increase due to inflations me a other outside factors el diak a control er ngii a rechad er a Belau. So as proposed er tia el labor regulations, increase fees on top of the recovering economy a diak el bo el help er a beluu er a Belau el recover quickly. A ta er a meang el chais, a meang el chais er a Koror State Government me a estate er a George Kebekol. Se er a January 12 e a court a mle grant er a summary judgment in favor er a Koror State. Mla er ngii a complaint er a estate er a George Kebekol el uase a Koror State Government, se er a lesign er a lease el obeng, amendment er a lease el obengkel a Benedicta Kebekol, e te mle breach er a contract. However, e a court a milsang el uase dealing with Benedicta Kebekol was justified, e me a uchul me te mle grant er seikid el summary judgment. A ta er a meang el chais, a meang el chais el mesaod er a court order el lolluut a udoud, rental monies, er a Royce Kebesang el mo er a rechad er a Ngerkebesang. Ng ngar er ngii a case er a before el tirkeid el chiefs er a Ngerkebesang Hamlet, el ngii a Chesbang George Kebekol, Rechebei Olikong Katosang, Rengiil er a Cheluil Francisco Gibbons, me a Rengiil er a Okereng el Elbuchel Sadang, el tir a mle representative er a Ngerkebesang Hamlet, a mle execute er a commercial lease el mo er a Palau Palm Springs Investment Development for $4 million. Tirkaikid el four chiefs a ngiluu a $1,750,000, e a Ikluk me a Ibedul a mle receive er a $1,850,000. Sel initial order judgment a milekoi el uase aikeikid el udoud a mo udoud, a mo ududir a rechad er a Ngerkebesang, e tirkaikid el chiefs a di mle trustee. Belkul tiang e a uchul me sel aike el financial assets er a Ikluk a mle freeze, ng di bebil er a rechad a dimlak. Me a defendant and cross claimant el Ikluk a mle sue er tirkeid el two chiefs el Rechebei Katosang me a Rengiil er a Okerreng el mo oluut aikeikid el udoud el part er tiaikid el claim. E a court a mle agree el uase ng mera el kirel el oluut aika el udoud, me chelechang a te mla grant er seikid el summary judgment el kirel tirkaikid el teru chiefs. E le tirke el medechel chiefs el dirk ngar er ngii aikeikid el similar cases er tir, a Ibedul Estate, Kebekol Estate, me a Rengiil er a Cheleuil Francisco Gibbons. Tiang a kora di announcement el mo er a rechad el tir a ngar er a Victory Chapel, el uase Victory Chapel a mla melukl el mo er a Meyuns, mla melukl er a Meyuns el mo er a Ngeruluobel across er a Save More. Me a lsekum kom kora mo er a ikel ikelesia e mo er a Meyuns e ng diak el ngar sei, e moutekangel el mo er a Ngeruluobel el ngii across er a Save More. Me a le uaisei e ng di aikakid a kuk mlo meang el chais el kuk mlo sebecham el oltobed er chelecha el sils, e please buckle up and drive safe.